بالله من الشيطان الرجيم. سورة قاف، مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. Allaahu toowuɗo on o wi'i, Qaaf. Ko Allaahu on anndi ko o muuyi e oo ɗoo harfu. Kala ko woni hen, hiɗen gomɗini. O wi'i, wal Qur'aani, o woodiri oo ɗoo Alqur'aana al-Majiidi tedduɗo oo. Woondoore nden yani wonde oo ɗoo Qur'aana ko tedduɗo, ko goonguɗo. Kono e hoore ɗum fow, Allaahu inni bal ka haqiiqa, woɓɓe wi'i ko ɗum ɗoo woni ko woondiraa kon, maanaa ko woondaa kon e hoore mum. Ko Qur'aana on woondiraa, ko woondaa kon e hoore mum, ko wondema ajibuu, ɓee ɗoo heeferɓe haawike. An jaa'ahum, nde wonnoo arii ɓe, mundirun, waajotooɗo hulɓina, minhum, jeyaaɗo e maɓɓe. Fa qaala al-kaafiruuna, heeferɓe ɓen wi'i, haadha, ɗum ɗoo, shay'un, ko huunde, ajiibun, hawniinde. Oo ɗoo suura ko tawaaɗo e suuraaji makkayankooji ɗin, moftuɗo ko heewi e ko yowitii kon e fii banii Aadama, fuɗɗoode tagu makko ngun, e lannoode tagu makko ngun, e ummutal ngal, e hasboore nden, e ko heewi e fiyakuuji aakhira. Ko ɗum waɗi Nelaaɗo no heewunoo mo janngude ka tummbondire, wano ka hutuba juma, wano ka hutuba iidiije. Nelaaɗo no heewunoo janngude oo ɗoo suura, sabu ko o mofti kon immorde e waajuuji mawnuɗi. O inni suura on Qaaf. Qaaf ko harfe, ko harfu e harfeeje Qur'aana, wano Saad, Alif Laam Miim, e ko nanndi hen. Ko ɗum woni ko ɓuri jistude kon. A nanay woɓɓe no inna Qaaf ko fello howngo aduna o. Kono karamokooɓe ɓen maaki, rahimahumullah, ay fii yewtere nden no heewi ko nde yewtetee, kono ko nde ɓuri nanndude ko haalaaji Israa'iiliyaat, bi maanaa ko Banu Israa'iila wowlata ko tawata maraaka iwdi sella, bi maanaa penaale. Haray non goonga on no yonani julɗo gaanin o fillaade yewtereeji tawɗi maraa asli. O wi'i, kanko Allaahu toowuɗo on, o wi'i, wal Qur'aani, o woondirii oo ɗoo Qur'aana al-Majiidi tedduɗo oo. Qur'aana ko haala Allah tabaaraka wa ta'aala, ko sifa e sifaaji Allah. Ko ɗum waɗi mo woondirii Qur'aan, tawi ko haala Allah kan o woondiri, wonaa ko wi'eten kon mushafu on, bi maanaa, hinaa ɗeri ɗin o faandii, ko haala Allah kan, haray o wi'ataake woondirɗo ko hinaa Allah. Ammaa non, si tawii ko kaydiiji ɗi o jogii ɗi, ka winndii ɗon o woondiri, ɗum ɗon haray ko ko harmi. Ko waɗi non, o woondiri ko hinaa Allah tabaaraka wa ta'aala. Allaahu wi'i o woondiri oo ɗoo Qur'aana tedduɗo oo. Ɗoo tindini oo ɗoo Alqur'aana ko tedduɗo. Ko wano non ko yewtere Allah tabaaraka wa ta'aala, moftude kadi maanaaji mawnuɗi, maanaaji tedduɗi ka Allah. Allaahu inni bal ka haqiiqa, ajibuu, ɓee ɗoo heeferɓe haawike, an jaa'ahum, fii arii ɓe, mundirun, waajotooɗo hulɓina, minhum, jeyaaɗo e maɓɓe. Haray no heewi e yimɓe ɓen, tawɓe kamɓe ɗum ɗon no ŋallina ɓe. Si ɓe heɓii waajotooɗo yewtira diina e maɓɓe, ay, mo kala no mari noone no haaworta. Wonaa woɓɓe no inna, oo ɗoo ko paykun, meɗen anndi hay nde pati makko ari ɗoo. Ko oo ɗoo wowlanta men hannde fii huunde kaari e huunde kaari. Maa ɗum tawa hiɓe jaɓi wonɗo wowlude on, kono ko o woni wowlude kon ɓe jaɓaa. Ko honno oo ɗoo wowliranta men ko kaari en e kaari en wowlaali? Jooni ɓee kaari en kañum anndaa ko oo ɗoo anndi. E ko nannditata e sifa ɗin piiji, ko tawata faljereeji banii Aadama no yandi e muuɗum. Ɗo duwanooka ŋalɗinde neɗɗanke, bal ko duwanoo weltinde neɗɗanke julɗo. Ko waɗi non, hay si tawii neɗɗo ka telen aduna, si tawii woni, hay si tawii pati makko maa soono makko ko jibinaa, neɗɗanke on no ɗon. Kono si o janngii jooni o laamike, ɓe innataa ko oo ɗoo laamotoo. Meɗen anndi soono makko ko ari ɗoo, meɗen anndi soono makko ko jibinaa, meɗen anndi pati makko ko ari ɗoo. Maa si ko jawdi o addani ɓe, ɓe innataa men jaɓataa ndii ɗoo jawdi nde wonnoo pati oo ɗoo ko ari ɗoo, menen meɗen ɗoo, meɗen maanditi ko menen addi pati makko. Jooni awa jawdi makko ndin men maraa haaju e muuɗum. Ko ka ganndal Lislaamu yimɓe ɓe woni waɗde ɗin faljereeji, a sikkay ɗiiɗaa ɗiɗi no hitti ɓuri ganndal Lislaamu ngal. Faljereeji moolanaaɗi, wano ɗun ɗaa ko ko yowondiri e aduna, ɗun ɗoo ko ko yowondiri e diina, ko yowondiri e malal neɗɗanke on ka aakhira. Ko ɗun wona haanunoo ɓureede hittineede, teddinee fii muuɗun. Fa qaala al-kaafiruuna, heeferɓe ɓen wi'i, haadha, ɗun ɗoo, shay'un, ko huunde, ajiibun, hawniinde. Idan ɗun ɗoo ɓeydii kaaninde oo ɗoo fikira. Nde wonnoo ko oo ɗoo fikira iwri ko e homɓe? Ko e heeferɓe ɓen. Heeferɓe ɓen ŋalɗi ɗun. Idan an julɗo on wonaa yo a jaɓu siforde ɗun. Yo ɗun weltin. Anndi ɗun no tawanoo e ko waɗi haa Quraysh, woɓɓe e maɓɓe salii Nelaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam. Ko alyatiimaajo suudu kaariijo woni ko wowlanta men ɗoo ɗun ɗoo e ɗun ɗoo. A unzila ilayhi dhikru min baynina. Qur'aana jippinte e makko e hoore amen. Hanno Qur'aana jippinee ala rajulin min al-qaryatayni azim. Hanno tawa ko e ɗee ca'e ɗiɗi mawɗe, ɗe ca'e ɗiɗi, Makka e Taif, hanno tawa ko mawɗo on e majje woni ko wahayu on ari e muuɗun si ko goonga. Ahum yaqsimuna rahmata rabbik? Ko yimɓe ɓen senndata yurmeende Alla nden? Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata. Ko Alla anndi honno o watta nelal makko ngal. Hinaa banii Aadama woni senndude ɗun. Idan no woni yimɓe ɓen ŋalɗaa fii ɗiiɗaa piiji non. No jamaa on tertoyugol no ŋalɗi fii ɗun ɗoo, ŋalɗugol waɗaygol haa ɓe saloo, ɓe saloo moƴƴere maɓɓe nden. Allaahu Toowuɗo on wi'i e fillitagol haalaaji maɓɓe bonɗi ɗi, ɓe wi'i, "A idha mitna, e hara si men maayii, wa kunna, men laatike, turaban, mbullaari, bi maanaa hara men yiltitoto e tagu kesu?" Ɓe wi'i kamɓe, "Dhalika, ɗun ɗoo, raj'un, ko ruttagol, ba'idun, woɗɗungol." Woɗɗungol ngol ko ɓe faandi ɗoo, woɗɗugol ngol ko wonde watta, mustahil, ba'idul wuqu'. Anaa ɗun waawataa wonde. Naa wonande ma hiɓe hoolii waɗay kono siwaa waɗde. Naa ɗun woni faandaare nden ɗoo. Faandaare nden ko ɗun ɗoo no woɗɗi ka ɗun waɗa, bi maanaa yo ɗun waɗu ɗun waɗata. Ko woni nde watta. Kamɓe yeddi ummota. Allaahu Toowɗo on wi'i, si tawii wi'ugol tagoore nden immintinte no ŋalɗini ɓe. Allaahu inni, qad, hiɓe haani anndude wonde qad ko pellet, alimna, meɗen anndi, ma tanqusul ardu, ko leydi ndin woni ɗuytude kon, minhum, immorde e maɓɓe. Neɗɗo on si maayii, o waalike ka gaburu makko, ko leydi ndin woni ñaamude kon e teewu makko on e ƴi'e makko ɗen, meɗen anndi, meɗen anndi fii mun. Fii mun no winndii. Meɗen anndi fii muuɗum. Wa indana, no ka amen gaa, kitaabun, deftere, hafiidun, reenunde. Tawnde hino mofti fii ɗun ɗon, fow fii ɗun ɗon fow no winndii e mayre, ko reenunde, ko reenaande kadi. Ɗon Lawhil Mahfuuz on. Yimɓeeji ɗin fow no winndii e mayre. Bal ka haqiiqa, kazzabu, ɓe fenni, maanaa ko honɗun waɗi si ɓe haawii ɗun ɗoo? Wonaa ko ɓe inni ɗoo ko wonde ko honno raj'un ba'id, la. Innahum yarawnahu ba'idan wa narahu qariban. Allaahu kan koy mo suuti wonde ɗun ko ko ɓatti waɗugol, bi maanaa ɗun ko ko newi waɗugol. Ko wonnoo fayɓe ɗun ɗoo, ko nde wonnoo kazzabu, ɓe fenni, bil haqqi, goonga on, lamma jaa'ahum, nde goonga on arnoo ɓe. Goonga on ɗoo, wi'aama ko Nelaaɗo, wi'aama ko Qur'aan, wi'aama ko Islaam, wal kullu haqqun, fow muuɗum ko goonga. Wano Nelaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam maakiri e du'aa mum, Qur'aana on, ɓe maaki wonde Qur'aana on ko goonga, nelal ngal ko goonga, Islaam on ko goonga. إذ كذبوا بالحق لما جاءهم, nde goonga on arnoo ɓe, nde wonnoo ɓe fennii goonga on, فهم, tabitii kamɓe, في أمر, hiɓe fiyaake, مريج, jiiɓondirɗo. في أمر, hiɓe fiyaake, مريج, ko ɗum wi'etee mo tabitaa. مريج, ukkondirɗo. Ko ɗum waɗi si haalaaji maɓɓe ɗin no ukkondiri. Kala no yedduɗo goonga, haala makko tabitataa. Ko ɗum waɗi kenen ɓe innay ko bileejo, kenen ɓe inna ko fenoowo, kenen ɓe inna ko feetuɗo, haala kan tabitaa. Kenen ɓe inna wahayu on ko bileyaagal, kenen ɓe inna ko feetere, وهكذا. Haala kan tabitaa. Kala no ko goonga ɗum waɗi no tabitino ko gooto. Goonga kañum waylataa, sabu waylagol saa'a maa sabu waylagol nokku e ko nanndi hen. Amma mo salike goonga, ko o wonata e muuɗum kon ko huunde nde tabitaa. Hannde o wowla ɗum ɗo, janngo o wowla ɗum ɗa. Ko goonga ɗum woni kañum sansotaako few, jaɓataa sansagol. Naam. Allaahu ɗoo ɗo wi'i, si ɗum ɗoo ŋalɗinii ɓe, أفلم ينظروا, e ɓe alaa ndaarude, إلى السماء, faade e nguu kammu, فوقهم, senngo dow maɓɓe, كيف بنيناها, mbaadi no men mahiri nguu ɗoo kammu, وزيناها, men cuɗi ngu, men labini ngu, men labiniri ngu koode e ko hinaa. وما لها, alanaa ngu, من فروج, jolɗe. وما لها, alanaa kammu ngun, من فروج, ceeki. A yi'ataa ka kammu ngun seeki, a yi'ataa ka ngu tufi. Kamɓe ɓe suɗaaki ɗum ɗoo. Si ɓe ŋalɗa fii mo maayi, si immitoto maa immitotaako. E ɓe sutaaki ɗum ɗoo, kamɓe ɗum ɗoo ŋalɗinaa ɓe, ko ɗum ɗaa ŋalɗini ɓe. والأرض, leydi ndin kadi, مددناها, men fonti ndi. Men werti ndi, men fonti. وألقينا, men werli, فيها, e mayri, رواسي, pelle. Bi maanaa men febbiri ndi, maa men ƴoƴƴiniri ndi pelle. Fii wota ndi memmino. وأنبتنا, men fuɗini, فيها, e mayri, من كل زوج, immorde e kala nooneeji puɗi, بهيج, labaaɗi. E ɓe sutaaki ɗum ɗoo. Ɗum ɗoo, mahegol ngol ɗoo kammu, townegol ngol ɗoo kammu, ngu mahee, ngu labinee, ngu maraa ka ngu tufi, ngu maraa ka ngu seeki. E weƴƴitagol ndii leydi, e ɲoƴƴiniregol ndi leydi ndin pelle ɗee, e tawde leydi ndin no fuɗinde kala nooneeji puɗi labaaɗi, Allaahu wi'i ɗum ɗoo تبصرة. Ko tasakuyee nii, ko waaju nii, ɗum ɗoo no waawi waajaade neɗɗanke. No waawi okkorde neɗɗanke hakkil ko o taskora. وذكرى, e waaju kadi, لكل عبد, wonande kala jiyaaɗo, منيب, heewuɗo tuubugol ruttoo ka Allah. On non ko oo ɗoo woni waajitotooɗo on. Ammaa mo ruttotaako ka Allah, o yankinantaako Allah, o toƴƴinantaako Allah, o ruttotaako ka Allah, o ruttora ka makko tuubugol e dewal e ko hinaa, kanko, haaju makko alaa e ɗum ɗoo. Allahu wi'i, ونزلنا, min jippini, من السماء, immorde e kammu ngun, ماء, ndiyam, مباركا, hebbinaaɗam moƴƴere, hebbinaaɗam barki, ana heewɗam nafoore. فأنبتنا, no tawaa e nafoore majjam on, وأنبتنا, فأنبتنا, min fuɗini, به, sabu ndiyam ɗam, جنات, gese, وحب الحصيد, e gabbe soñeteeɗe ɗe. E gabbe soñeteeɗe ɗe, enen ka min ga wano maaro e poññe, ka ɓe ko hinaa, ko si ndiyam ɗam arii si ɗum waawa laataade. والنخل, e tamarooje, باسقات, moyle. والنخل, e tamarooje, باسقات, juutuɗe, juutuɗe. لها, hino woodani ɗen tamarooje, طلع, poƴƴaali, نضيد, cinkondirɗi. Mono anndi tamaro, no anndi ko, no anndi ɗum. E ko hinaa. Ɗum ɗoo fow min waɗi ɗum ɗoo رزقا, arsike, للعباد, wonande jiyaaɓe ɓe. وأحيينا, min wurnitiri kadi, به, sabu jippagol ndiyam ɗam, بلدة, leydi, ميتا, yoorunoondi. Leydi yoorunoondi. كذلك, awa ko sifa nii, الخروج, woni immitagol tagoore nde. Bi maanaa no tawiri nii newike, wurnutugol leydi ndin ɓaawo maygol mayri, Ko wano non kadi newori wurnutugol neɗɗanke on ɓaawo maygol makko. Fof ko maygol. Leydi ndin si yoori ngurndan immaade, ara ina ndi maaytooɗo ɗon. Hein? Si ndiyan ɗan arii, ina ndi heccuɗude, puɗi ɗin immoo, e ko nanndi e ndi wuuriti ka ndi wuuritaali. Hein? E ɗon ko non newori kadi immintingol banii Aadama, ɓaawo maygol makko wonta mbullaari. Leydi ndin hari wonti mbullaari, ndi wuuriti. Banii Aadama ko non kadi wonta e mbullaari, wuuriti. Ko ɗum waɗi Allahu tabaaraka wa ta'aala o takkindira baynal umuuril hissiyya wal ma'nawiyya. O takkindira hakkunde piiji yi'otooɗi ɗin. Ay, parce que ɗum ɗoo huluya. Nguu ɗoo kammu eɗen sutii, wano o wi'iri kanko Allahu tabaaraka wa ta'aala, "Afalam yanzuru ila sama." Ko hissi. Kammu ngun e ko woni e maggu ko hiɗen sutii. Leydi ndin e ko woni e mayri ko hiɗen sutii. Yoorugol mayri mbulla immoo ka ceeɗu, ɓaawo ɗum ɗon ndi hecciɗa, ndi wuura, hiɗen sutii. Idan, amma immitagol mayɓe ɓen ɓaawo maygol maɓɓe, en sutaaki ɗum ɗon, en yi'aa, waɗaali yi'ude ka. Kono Allaahu ɓannindiri kon ko waɗaali yi'ude. Ko o holli en fii mun, o humpiti en fii mun, e ko ko wonɗen yi'ude ɗoo. Maadaama ɗum ɗoo hiɗen sutii no waɗde, alaa, newantaako neɗɗo ka o yedda ɗum, o fenna ɗum. Ɗum ɗon no waɗde firlitoo hitaande bee hitaande, awa yo en anndu ɗum ɗaa kadi ko non nde woni waɗugol. Fof wonɗo waɗde on ko gooto. Wonɗo waɗde on ko o gooto. Idan, haray, Jalla tabaaraka wa ta'aala arsuke en, ko ɗum wiyetee waajitagol, taskoo, waawa faamude ko woni yewtude kon, nafitora. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Bismillahi rahmani rahim. Haa jooni ka damal fii hajju ngun, deftere fii hajju ngun, damal fii mbaadi no hajju ngun tokkirtee non. O yewti en ɗoo ko heewi, alhamdulillah. Mo no taskaade yuɓɓindira ɗum ɗoo, haray sikke alaa, ko ɓuri jaalaade kon e mbaadi no hajju ngun tokkirtee non, haray alhamdulillahi o waawi faamude. En ariino haa ɲande 10 donkin, ɗum woni ɲande Gorayel. Ko ɗon wonɗen, en iwino ka horminaango, en yehi Mina, en iwi, en yehi Arafa, en ari Musdalifa, en arti Mina, ɗi maanaa ɲande 10 donkin. Kono non hajju ngun tigi tigi, ka tawata ɗum ɗon fow hawtitay, fow harayno e golle goote ɗen, ko iwde ɲande 8 donkin haa ɲande 12 maa 13 donkin. Ko ɗen ɗon ɲalaaɗe, ammaa ko hedditii kon, wano horminagol ɗum ɗon, ko saa'i on tigi hewti ka hormineteeɗo o hormino. Masalan, waɗoowo umra, e waɗoowo tamattu, maa ko nanndi hen. Ammaa ɓen ɗon ɓe foppet maɓɓe, waɗɗo tamattu o, waɗɗo ifraadu o, waɗɗo qiraanu o, ɓen ɗon ɓe foppet maɓɓe, ɲande 8 donkin ɓe yahay Mina. Ha? Ɲande 9 ɓe yaha. Ɓe ɲalla ɗon, ɓe arta Musdalifa, si naange mutii, ɓe waala ɗon ɲande 10, ɓe ara Mina, ɓe foppet maɓɓe. Idan, si ɓe hewtii Mina, ɓe golla ko golletee ɗon kon, feragol koccuuje ɗen, jamra gooto ɲande 10 on, e fempagol ngol, e hirsugol layya on, maa na heɓuɗo feere yahugol wangoyoo, yaha hakkunde Safa e Marwa, nden ɲande o waɗa ɗum. Mo heɓaali feere nden ɲande, wonaa forcé yahugol, wonaa forcé yahugol wangoyoo nden ɲande, yaha hakkunde Safa e Marwa nden ɲande. Ko waɗi si no yewtee, ko si a yi'ii, si a yehii ka hajju, a yi'ii mo yahaali wangoyi nden ɲande, Mo yahaali Safa e Marwa nden ɲande, na yaayinoo ɗoo hajju makko ngun bonii. Ko ɗun waɗi, hadiise guluuje 70 naatayɓe aljanna, ko aldaa e hasbegol, ko aldaa e lentegol, qissa on hiɗon anndi mo. Nde hoodere nden tettinoo jemma, nde ɲande mun, Sa'iid bun Jubayr e ɗimmooɓe mun hino yewta ko hombo yi'i hoodere nden jemma, ka mo wondi goo inni ko min. O wi'i, kono non hari mi wonaa non e julde mi woni. Hari miɗo ŋata, hari miɗo ŋata. O inni, ɓay a ŋataama, ko honɗun waɗɗaa? O jaabii honɗun? Ha? O wi'i, mi mocciti. Ɓe yewti ɗon ɗoo haa o inni, mahallu shahid on, "Qad ahsana man intaha ila ma sami'a." Moƴƴinii on hattuɗo e ko o nani kon. Bi maanaa hattuɗo ɓen ka anndi ɗon. Ekkitoɗen ɗun. Yewtereeji men ɗin yo hattu ka ganndal men ngal hatti ɗon. Ekkitoɗen ɗun. "Wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun." Ha? "Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun." Ekkitoɗen. Ha? "Ma in nadimtu ala sukuti marratan wa laqad nadimtu ala al-kalami mirara." Ekkitoɗen ɗun, "Qad ahsana man intaha ila ma sami'a." Mo faalaaka yande e bakkatu, yo ekkito ɗun. Ko ɗun waɗi karamokoojo no innee Ibnu Abi Dunya, himo winndi deftere wi'eteende Kitaabu Samti Libni Abi Dunya. Deftere fii fankugol. Fii fankugol. Bal neɗɗo hay wonaa ko anndi ko fow ɗoo a woodi. Kono non hiɗa annda goɗɗun, taa si a wowlii ɗun e tawnde an, min ɗun wonanay lan problème. Wano Sayyidina Ali maakiri, "Haddisu nnaasa bima, ha? Bima ya'rifuuna. Aturiduuna an yukazzaba Allahu wa rasuluhu?" On faala yo Alla e Nelaaɗo fenne. Mo faalaaka ɗun, wota wowlan goɗɗo yewtere heccunde hakkil makko, waɗaynde haa o inna ko fenaande non. Taale no gasa ko yewtere Alla maa ko yewtere Nelaaɗo. A annday mo wonɗaa yewtude on, ko honɗun o feppondiri yewtegol. Hein? Idan, wonaa forcé. Yo hajjunkeejo on, ɓaawo o iwde Muzdalifa, o ara Mina ɲande 10 donki, o fero ka fero Jamratal Aqaba on, o hirsa hadiye makko on, o fembo, wonaa forcé e makko ɓaawo ɗun yo yahu o wangoyo Makka nden ɲande. Naa forcé e makko yo yahu hakkunde Safa e Marwa nden ɲande. Si mo faalaa ko ɲande 11 o yahata. Si mo faalaa ko ɲande 12 o yahata. Si mo faalaa ko ɲande 13 o yahata. Bal karamokooɓe ɓen no wi'i, yahugol ngol no taatu muuɗun no yehi haa ka lannoode donki. Hein? Si on tigi non no mari mbawdi, o yehi nden ɲande, ko ɗun ɓuri moƴƴude. Ko ɗun waɗi, alhamdulillahi, sukaaɓe ɓen, nde faamu wonnoo ɓeydaade, e sukaaɓe ɓen watti hilla, alhamdulillahi, e hajjoygol e yahugol umra. Ko waawuɗo golle ɗen ɓuri feppondirde. Maa on tigi accu haa o ronka, si o yaha. O tampoyay. O tampina kadi ɓe o wondi ɓen. Almuhim, jooni non hannde hiɗen yewtude fii ko wi'etee kon attahallul. En anndi, waɗɗo ifraad maa waɗɗo qiraan, iwde ɲande o hewti ka miiqa, si mo faalaa hara ko ɲande goo o jultaa. Ko non lebbi hajju ɗun, e lebbi hajju ɗin ko, aranuru ndun ko, ha? Ko juldaa. Naa ɗun Shawwal. Ko juldaa. Si o horminanike hajju on, waɗɗo ifraad, maa waɗɗo qiraan, o horminike ɲande goo o juldaa, o wonday e ngon horminaango haa ɲande 10 doggi. Ha? Ammaa si ko tamattu o waɗi, so o hewtii Makka ɲande goo o juldaano, o waɗi umra makko on, o dagintinto, o heddoo wano maa an wonɗo Liberiya on, himo Makka kono o alaa e hajji, o alaa e O habboo haa ɲande 8 ɗon ɗin si o hormini. Si o horminike ɲande 8 ɗon ɗin, hombo? Waɗɗo on ifraad. Ka? Ha? Waɗɗo on tamattu. So o horminike ɲande 8 ɗon, o wonda e ngon horminaango 8, 9, 10. Ha? 8, 9, 10. On saa'i, ɲande 10, si o gollii golleeji ɗan, haray o dagintinike, bi maanaa o iwii e nder horminaango. No wayi mo ka julde tahrimuha at-takbir wa tahliluha at-taslim. Mo inni Allahu akbar, o naati ka julde. Mo inni assalamu aleykum wa rahmatullah, assalamu aleykum wa rahmatullah, o waɗi on. O yalti ka julde. Haala no harmani mo. Ɲaamugol no harmani mo. Kala ko harmannoo mo fii himo juulude, daganike mo si o inni, si o salmini. Donc kala ko harmani hajjunkeejo fii himo hormini, si o dagintinike, haray daganike mo. Ko tawata kon ko horminaa kon harmini. Ammaa ko tawata kon no harminaa, addo horminaango e ɓaawo horminaango, ɗun no heddii ka heddii. Haray dagintinagol ngol kadi ko dagintinagol ɗiɗi. Dagintinagol tosogol e dagintinagol mawngol. Ko ɗun woni e yewtude hannde. قال رحمه الله عن عائشة رضي الله عنها قالت, e gama yumma men Aisha, yo Allahu yardo ɓe, ɓe maaki, hannde jonde sonnaaɓe ɓen e duɗe men ɗen, kilaaseeji ɗin fof no jonnita kaydiiji mum, ko ɗun ɓannginande ɓe. E ko enen woni, ko hay enen eɗen ronki yo ɲimnugol duɗe. Ammaa nokkeeli goo maa saa'iiji goo, ko sonnaaɓe ɓen woni ko jogii duɗe ɗen. Karamokooɓe kummaluuɓe buy, karamoko maɓɓe artiiɗo on ko yumma maɓɓe. Ono Moritani ɗoo, Akhdari, Matnu Asamawi, Ibnu Asiri, Muqaddimatul Izziya, karamokooɓe janngataa ɗun ko ɓuri jaalaade. Ɓay koy koy ɗoo ko amma yumma maɓɓe, maa pati maɓɓe, maa sonna bappa maɓɓe, maa sonna kaawu maɓɓe, ko jannata ɗun. Hein? Ƴeew ɓe Moritani kono gasaama ga. Ko tawata kon enen hiɗen rokkidi e mun. No sunini haa feƴƴiti. No yurmi haa feƴƴiti. Ko ɗun waɗi alhaali yo moƴƴu e sifa ɗii ɗoo alhaaliiji. Metti fii koy. Idan, ɗoo ko neene Aysa woni janngude en ɗoo. Ɓe maaki, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، إذا رميتم, si on ferike, جمرة العقبة, وحلقتم, on femmike, فقد, haray ko pellet, حل لكم, daganike on, At-tiibu, uuranteeri ndin, wa kullu shay'in, e kala huunde ko harmannoo on sabu horminaango, illa nisaa, si wanaa sonnaaɓe. Ko ɗun ɗoo ɓe innata at-tahallulu sughraa, dagintinagol tosogol ngol. Wal karamokooɓe ɓen no maaki, no yaari on nden yewtere Imaam Maaliki rahimahullah, si on tigi ferike koccuuje ɗen ka jamratal aqaba, haray daganike mo kala ko harmannoo mo, o yaha yo ɓorta ɗin conci ɗi o horminori, o wona e uuranteeri. Kala ko harminannoo mo sabu horminaango daganike mo, si wanaa sonnaajo makko on. Ammaa hawtugol e sonnaajo makko on balɗe, ɗun no harmi ka harmi. Haa honde tuma? Haa o yaha o waɗa tawaaful ifaada e yahugol hakkunde Safaa e Marwa. Si o waɗii ɗun kadi, haray sonnaajo makko on daganike mo. Mo anndaa ɗun kadi, woɓɓe yaada e sonnaajo. Ko ɓay no woodi woɓɓe yahude ka hajju. Hay Lagine ɗoo, musiɓɓe men buy no woodi wonɓe yahude, a taway e goɗɗo himo mari sonnaaɓe, ɗun ko ɓe yaha. Ko maɓɓe ɓe yaha. Leyɗe hedditiiɗe ɗen kan, a yi'ay goɗɗo no yaadi e sonnaaɓe mun ɓen, ɓiɓɓe mun ɓen, hay muynay gorgol tan no yaadi, muynay gorgol no waɗanaa conci hitaande. Jamaaji mo yalti, o taway feƴƴuɓe no woodi. Suusuɓe reedu no woodi. Anno cuucal, suusuɗo dépensugol, wakkiliiɗo dépensugol, ko cuucal reedu ɓuri cuucalji buy non. Ko ɗun waɗi, "Ash-shaytanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha." Seytaane no kammbirande on baasal, yamira on wuttiindi. Inna sa okkii tun, a waasay yande. Ko ɗun woɓɓe, ko ɗun hatta ɓe dépense. Idan, si on tigi no yaade e sonnaajo mun, e iwde ka horminii ɗon, haray sonnaajo makko on harmanii. Ñande 10 ɗon kin, ɗun kadi ko balɗe jeɗu, si ko tamattu o waɗi. Ko 8, 9, 10. Bal 8 e 9, si mo faalaa ko ɗun ɗon. Parce que ko wanno, no yi'ete yeeso gaa, si o ferike koccuuje ɗen, o fembike, maa o ferike koccuuje ɗen, o hirsi layya makko on, buy ko non yaari, ko ɗiɗi e nder jowiiji ɗin. Ɗiɗi e nder jowiiji ɗin. Ɗin ko jowi golleteeɗe ñande. Wernagol koccuuje ɗen, boragol ngol, fembagol ngol, wammoyagol ngol, e yahugol hakkunde Safaa e Marwa. Si on tigi gollii jowi e ɗiɗi e nder jowiiji ɗin, haray o waɗii tahallulu sughraa. Daganike mo kala huunde si wonaa sonnaajo makko. Si o waɗii ɗiɗi jowi kala, haray ko huunde ko harmani mo fii mo Makka hande kadi alaa. Mo anndaa kadi si on tigi yaade sonnaajo muuɗum ɓe waaloda e suudu wootu, o nannga e ɗo bonni hay ɗum. Eyi, ko majjere gollata ko. Ko on mo ƴaawi hajju oɗa mum boni, ko Lislaam. Ko on majjuɗo wi'uɗo hajju oɗo mum boni, ko on ƴaawi hajju makko mum boni. O yeetoyto non Allah ñande yawmal qiyaama, ko on mum bonni mo hajju. Mo accaali wowlugol ko anndaa, o lanndete lannde, o lannditoyte ñande yawmal qiyaama lannde ɗe o jaɓa, ɗe o waawataa jaɓaade. Ko Lislaamu bonnata golle, wi'ata golle bonii maa moƴƴii. Ko ɗan de hiɗa inna bonii, yo taw no woodi ka tippuɗaa tippande tiiɗunde ka Lislaamu. Si ɗa inna moƴƴii, yo taw no woodi ka tippuɗaa. Na, idan, رواه أحمد وأبو داود وفي إسناده ضعف. Kono maana on hino selli. قال رحمه الله: وعن ابن عباس رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ليس على النساء, Nelaaɗo maaki, laataaki e dow sonnaaɓe ɓen حلق, fembagol. Ka Lislaamu dagaaki ka sonnaajo fembo. Annon sukudu makko non ko cuɗaari. Dagaaki ka o fembo. Na. وإنما, anndu, يقصرن, ko yo ɓe mekko. Sonnaaɓe ɓen ko yo ɓe mekko. Ko yo ɓe taƴu sukundu maɓɓe ndu, wonaa yo ɓe fembu. Mekkagol ngol kadi, ko mooɓindirgol jubbi sukundu ndun, mooɓindira nokkun gootun, taƴa gokkun nii embere wujere. Embere wujere. Naa fembugol, naa mekkugol wonde ko gokku tun nii woni ko taƴa. Non sukundu maɓɓe non kamɓe ko cuɗaari. Ɓe fempotaa. Hay ka hajju. Hein? Nan. Haray hattinen ɗon sabu eɗen anndi si tawi woni on tigi waɗi ɗo golleeji, ɗo golleeji ɗe ñande foti o heɓu feere o wangoyo, o yaha Safa e Marwa, ma o heɓaali feere mum. Hay so o yehi o wangoyke, o yehi Safa e Marwa, na yo innu fii mo yoɓi coggu hôtel Makka, haa yaha naata ka chambre makko o waalo, laa, o yiltitoto o arta Mina. O waala ɗon, hein? Ñande 10 no weetude 11, 11 no weetude 12, 12 no weetude 13, si tawi o timmini, o timmini ɗum ɗon ɓuri moƴƴude. No woodi non newnanaaɓe ñallugol Mina, hara waalaali ɗon. Ko ɗum woni e darsu men aroowo. Ina han kan ko timmugal nis. Sa janngi kadi a jokkindiri, waɗi oɗo mulasama, waɗi oɗo tartib, wallahi haray piiji ɗin no hentinay ma. Ko ɗum waɗi si ganndal ngal no innee ko ngal dayi. A hentani neɗɗanke on. Si wonaa ɗum haray no niɓɓitani. Hein? Niwre ko façonji jeɗuɗe, ka jumla ko niwreeji ɗiɗi. Ko niwre yi'otoonde e niwre hissi e niwre maanawi. Si ɗo ɗaanike ɗo juuri, haray ga niɓɓitay ga. Mo kala meɗen yi'ay niwre nden ga. Maanaa si tawi ɗum sutaaki yeeso mum, haray ko niwre suti. Nden ɗon niwre no hakindii ɓuri niwre maanayankoore nden. Goɗɗo hokkito ɗo hadi, tawa himo jiɓi gonno mon yahude waɗugol. Taa no niɓɓitani mo ko woni yahude waɗugol kon, hara ko ƴawoygol ɓernde, ko sokkoygol leɗɗe, ko kusoygol kaaƴe, kaa ko honno woni yaade muso an. Ɗum ko niwre non. Nden niwre no ɓurɗi nii. Ko wi'etee niwre majje. Ko ɗo Lislaamu no dayi. Yo Allah tabaaraka wa ta'ala faamin en faamuuji selluɗi. وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين.